Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál rejistu kazu durante fulan Janeiru tinan 2025 ne'e, totál ema mate kazu husi asidente hamutuk na'in hitu. Xefe Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál, Superintendente Asistente Luis Costa ba jornalista sira iha nia knaar fatin Caicoli, Dili, kinta-feira loron 6 fulan Fevereiru tinan 2025. Nia afirma, durante fulan Janeiru hafoin tama tinan foun 2025 ne'e, Departamentu Tránzitu Seguransa Rodoviáriu Nasionál rejistu kazu asidente hamutuk 179, no husi númeru ne'e lakon vida na'in hitu, kanek kaman 37, no kanek todan iha 235. Diresaun Seguransa Rodoviáriu hakarak atu bele atualiza dadus asidentes, dadus taxas, no mós dadus reseitas ne'ebé maka husi Komandu Munisípiu 13, inklui Ataúro. Tantu ita hakarak atualiza dadus husi 1 de Janeiro to'o iha dia 31 de Janeiro de 2025 ne'e. Tantu iha primeiru maka dadus asidentes. Asidentes iha fulan Janeiru ne'e ita konsege rejistu kazu hamutuk 117, 179 kazus. Hosi 179 kazus ne'e, ema lakon vida maka ema na'in hitu. Kanek kaman maka iha 37, no mós kanek todan maka 235 pessoas. Husi kazu hirak ne'e, iha nia finalidade maka iha ida, prosesu iha tribunál iha lima, no mós iha prosesu nia laran maka 96 kazus, rezolve a nivel infratores iha fatin akontesimentu maka hamutuk 77. Kauza husi asidentes ne'e, tuir ami-nia análize estatístika ne'e, kauza ne'e fatór dominante maka fatór umanu. Maka iha 90%, fatór dalan 5%, portantu fatór natureza maka 5%. No husi totál kazu hirak ne'e, hetan finalidade iha ida, prosesu iha tribunál lima, iha hela prosesu nia laran 96, no rezolve nivel infratores hamutuk 77. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.